بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала кхуза вай догӀуш мел баьккхина болу ког кханалерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Тахана кху чохь вай АллахӀ Дала гулдарх терра, кханалерчу къематденахь Фирдавс ялсаман чохь гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай сурат Кахф доьшуш, цуьнан маьӀна даккхарча хьадогӀуш 17 аят дешна. И 17-гӀа аятта тӀехь дукха сеца вай, и долий чекх ца долу вай иза. Цундела вай и хӀинца Ӏаддитина 18-гӀа аятте доьшуш дӀагӀур ду. Вай тӀаьххьара деш долу аят: وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. И аят дара: ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا аьлларг, цуьнан маьӀна доккхуш, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала тилвинарг и массо цхьа а вац аьлла, и маьӀна дара цуьнан, делахь вай цуьнан болуш болу кхетам и билгал боккхуш дукха дийцар цу хьокъехь. Вай дийца дезарг ша дерриге ца дийцинехь, кхеттал хӀума дийцина вай цу тӀехь, иншааллахӀ. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. وتحسبهم أيقاظا، أيقاظ сем бу уьш боху. أيقاظ наб кхетта а боцуш, сем бу бохург ду, أيقاظ бохург. تحسبهم أي хьуна шуна моьтту уьш боху. تحسبهم уьш гича, уьш сем болуш санна хетар бу шуна боху цо. وهم رقود، делахь уьш наб кхетта бийшина бу хьуна боху. تحسبهم أي أيها الناظر إليهم бохург ду. Нагахь санна шуна уьш гича боху иза. Уьш гина бохург дац уьш, уьш баха а бахана цаьрга хьаьжжа бохург дац иза. Уьш гича, уьш сем болуш санна хетар бара шуна, делахь церан хьал муха хьал ду, уьш бийшина болуш хьал ду хьуна церан боху. Муфассирунаша боху: وذلك لأن أعينهم منفتحة. И хӀунда ду боху цо, бӀаьргаш биллина хилла церан боху. Иза 600 шо сов иза наб бечунахь бӀаьргаш биллина бара церан боху. ХӀунда биллина бу? Ларбарархьама, уьш хӀаллак ца хилийтархьама, уьш гӀо ца хилийтархьама, биллина болуш бара церан уьш боху. لئلا تفسد، гӀо ца хилийтархьама. فالناظر إليهم يحسبهم أيقاظا. Уьш гинчунна уьш сем бу моьттуш а, делахь уьш наб кхетта болуш. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال. И хӀунда деш ду АллахӀ Дала? نقلبهم бохург уьш цкъа аьтту агӀо хьовзош, юха аьрру агӀо хьовзош. АллахӀ Дала дӀакарчош, схьакарчош лелийна уьш боху. АллахӀ Дела ницкъ болуш ма ву, субхьанаху ва таӀала, цхьа а керча ца бичий уьш, уьш ларбан ницкъ болуш ву иза. Делахь и латта, цуьнан хьал муха ду, хьо иза латта тӀехь дукха вижина Ӏийча, иза латто хьан дегӀ хӀаллакдо. Вай оьрсашна пролежь олу, любой цомгуш стагана хуьлуш ду иза. Цхьана меттехь, иза меттехь Ӏийча пролежь ца хилийтархьама, дӀакарчош, схьакарчош лело и цомгуш стаг. И дӀа ца карчичий, уьш ларбан ницкъ болуш ву АллахӀ Дела, делахь и массо а хӀуманна цхьа бахьана дезий вайна хаийтархьама АллахӀ Дала, аьтту агӀо хьовзош, аьрру агӀо хьовзош, ларбира уьш шаьш боху, латте уьш ца баийтархьама. Цундела боху кху тафсир динчо: وهذا أيضا من حفظه لأبدانهم. Церан дегӀамаш лардеш дара иза, لأن الأرض من طبيعتها, латта, и ша шена тӀехь дукха вижина Ӏийча, и латто и дегӀ дуу дера, хӀаллакдо дера. Иза хьикмате волуш волу, массо а хӀуманна шен хьикмат долуш волчу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, иштта ларбина уьш. Цул совнаха уьш, цаьрца хир долу жӀала, وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد боху. Цаьрца долуш долу жӀали цхьаболчара цуьнан цӀе юьйцу муфассирунаш. Делахь вайна цуьнан цӀе хиъера аьлла, вай ца хьаладер долуш хӀума дац, цуьнан цӀе ца хиъера аьлла, вай вахьадер долуш хӀума дац, вайга цхьа жоп доьхур долуш хӀума дац, хьуна хӀунда ца хиъра цуьнан цӀе аьлла. Вай и хиъера аьлла цуьнца Ӏамал е дезаш хӀума дац иза. Цундела АллахӀ Дала вайна коьрта делахьара, вайна оьшуш делахьара, и ю шуна цуьнан цӀе аьлла билгалъяьккхина хир яра. Элчано сахьихь долчу хьадисехь, и ю шуна цуьнан цӀе аьлла билгалъяьккхина хир яра иза. И вайна коьрта доцу дела цуьнан цӀе йийцина яц. ХӀетте муфассирунаша шайна иштта и ю аьлла хеташ, вукхара важа олуш, тайп-тайпана цӀераш яьккха, царах цхьаъ Къитмир аьлла ю. Делахь иза и хиллера аьлла тӀечӀагӀо ян йиш яц вай, ца хиллера аьлла дӀататта йиш яц вай иза. الكلب الذي كان من أصحاب الكهف, царах цхьаьнца хилла ду-кх иза. Уьш ларбеш. أصابه ما أصابه من النوم وقت حراسته. Уьш ларбечу хенахь, и царна кхетта йолуш йолу наб цуьнан кхетта. И жӀаьлина царна кхетта йолуш йолу наб кхетта. ذراعيه بالوصيد аьлча, зираӀ цу шен ши ког охьа а биллина, уьш ларбеш ваххий ду иза. Васид неӀ ю, неӀ ю, неӀ са. Иза неӀ сонехьа, уьш ларбеш болччохьа, иза шен меттера кхин меттах а ца долуша, цара еш йолу наб йина, цо 300 шо сов. Иза жӀаьла. Цаьрца хилла ду иза. Ал-васид боху, ал-баб ю боху кхо, я неӀ ю иза, أو فناؤه аьлча, и неӀ са ю, цунах олу иза. هذا حفظه من الأرض. Иза АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала латте ларбойтуш дара-кх уьш, дӀакарчош, схьакарчадора. وأما حفظهم من الآدميين, амма нахера, нахана уьш гагина, уьш гичи, царна зе ца дайтархьама уьш муха ларбина хьуна аьлча, فأخبر أنه حماهم بالرعب. Муха ларбина боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا боху. Хьуна уьш гича, لو اطلعت عليهم, уьш хьуна гича, царах кхеравелла водар вара хьо боху. ولملئت منهم رعبا, царах кхеравелла, ша верриге кхеравелла хир вара хьо боху ду-кх, хьан дог а уьш кхералла детта долуш дара боху ду иза. Уьш гагина кхерабелла боху дац, уьш гича уьш нагахь санна гича и хьал хир дара шуьгахь боху ду иза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала нахах ларбина бу уьш. Уьш 300 шарахь сов уьш цигахь Ӏачу хенахь, зуьртан гена хилла бац уьш, хӀетте нах тӀекхиа бац царна. Амма уьш тӀекхиахьара, уьш гича кхелур бара уьш боху ду. Уьш гича кхелур бара боху, цхьаболу муфассирунаш хӀокхул еха маӀарш хиллера, еха мерш хиллера бохуш хӀуманаш дуьйцу, делахь ша дерриге исраилиятех ду, цхьа хӀума ма ца хилла царна. Уьш шаьш ма-борра хилла, кхин хийцабелла бац уьш. Нийса дерг вай аьлча, шаьш ма-борра хилла бу уьш. وكذلك بعثناهم боху тӀаккха, ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم: كم لبثتم؟ قالوا: لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا: ربكم أعلم بما لبثتم، فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. ХӀокху аяташна вай маьӀна даккхий ахьа, маьӀна доккхур ду вай, иншааллахӀ. وكذلك بعثناهم، أي بعثناهم وأيقظناهم من النوم. Церан набарх уьш бахар. Оццул 300 шарахь сов наб бинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала самабаьхна уьш хӀунда? ليتساءلوا بينهم. ХӀовше хоьттуш бу уьш. Дела, вай мел наб бина те, мел Ӏийна те вай хӀокху чохь, أي ليتباحثوا للوقوف على الحقيقة من مدة لبثهم. ليتساءلوا بينهم боху, шаьш мел Ӏийна тӀекхиа гӀерташ бу-кх уьш хӀинца чохь. Цхьа хан яьккхиний хаьа, делахь мел хан яьккхина ца хаьа царна шайн хӀинццалц. Делахь Дала царна и хоуьйтур ду мел хан яьккхина, и хӀунда хоуьйтур ду, и царна и муха хаийтар мичара делла вайна аьлча, цул тӀаьхьа догӀуш долу аятехь АллахӀ Дала: وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق. Ай АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала уьш царна тӀекхачийтар, нах уьш бовзийтар, уьш мел Ӏийна хаийтар, хӀунда? АллахӀ Дала йина елла йолу чӀагӀо бакъ юй хаийтархьама, وأن الساعة لا ريب فيها, къематде хӀуттар хилар цхьа а шеко йоцуш дуй хаийтархьама. Иза 300 шарахь сов наб бина уьш АллахӀ Дала самабавлийтина ницкъ кхаьчна волуш волу АллахӀ Дела, хӀара дерриге дуьне духа а дина, юханехь массо а адам деллачул тӀаьхьа къематдийнан гӀатто ницкъ болуш бу. И нахана дӀахаийтархьама дина ду и, боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. И массарна гина хӀума ду иза. Уьш уьццал наб биний хиъна нахана, уьш цул тӀаьхьа самабевллий хиъна нахана. И хиъна болуш болу нахана хаа деза къематде догӀур ду я. Массо а адам деллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьесапана уьш гӀиттор ду я. И хаийтархьама, и къематде догӀур дуй хаийтархьама АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала уьццал наб бейтина цаьрга. قال قائل منهم: كم لبثتم؟ Царах цхьамма боху: мел Ӏийна вай? Мел Ӏийна вай наб беш? قالوا: لبثنا يوما أو بعض يوم. Я вукхо боху: я цхьа де, я ши де иштта наб бина моьтту суна вай. Мел йина ца хаьа шайна, боху цо. Я цуьнан хетарг ду иза. مبني على ظن القائل, боху хӀокхо, цуьнан хетарг ду иза. وكأنهم وقع عندهم اشتباه. Шеконехь бу-кх уьш, билггал ца хаьа-кх царна, боху цо. قالوا: ربكم أعلم بما لبثتم, боху тӀаккха. ХӀокхахь вай мел Ӏийна АллахӀана хуур ду-кх. ХӀокхахь хӀинца вайна болуш болу пайдаш тӀаьхьо буьйцур бу вай. ХӀокху аятехь вайна болуш болу пайдаш. أي فردوا العلم إلى المحيط علمه بكل شيء, боху. Шайна ца хуур дера, и массо а хӀума хууш волчунна тӀетовжийна-кх цара иза. Массо а хӀума хууш верг мила ву? АллахӀ Дела ву-кх, субхьанаху ва таӀала. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها, элира вай. ХӀинца и пайдаш бийцина, цуьнан дерзор ду вай хӀара. Пайдаш бийцина хан яц, 2 минот бен. ХӀинца и аятехь вайн болуш болу пайда хӀун бу, хӀинца вай дийцина долу аят. الحث على العلم. Уггар хьалха хӀора стаго, хӀора бусалба стага шен дин довза гӀерта везаш ву иза. Ӏилм Ӏамадар уггар коьрта хӀума ду. ХӀара уггар хьалха доьссина долу аят, اقرأ باسم ربك الذي خلق аьлла доьссина ма ду. Ӏама де, деша, деша аьлла доьссина ду. Уггар хьалха доьссина долу аят. Цундела бусалба стага шена ца хууш долу хӀума Ӏамо гӀерташ, Ӏилман тӀехь кхиа гӀерта везаш ву даиманна. ШозлагӀа гӀиллакх ду хӀокхахь массарна Ӏамош. ХӀун гӀиллакх ду? Шена ца хууш долу хӀума, шена ца хаьий хиъна, хуучаьрга дӀадалар ду-кх. И тахана дуккха а болчу нахаьргахь доцуш долу гӀиллакх ду. Къаьсттина бусалба дин дуьйцучу хенахь. Ва и дин дуьйцучу хенахь вай хьалха ма-аллара, массо а Ӏеламстаг хила гӀерташ хуьлу-кх вай. ХӀокхо хӀун боху вай, хӀокхо хӀун гӀиллакх ду вайна Ӏамош дерг? И хьайна ца хууш долу хӀума, Аллаху аӀлам, Далла дика хаьа-кх аьлла, и Далла тӀе товжаде, я АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ма-аллара: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Ца хуург хуучаьрга хатта алий, и хуучаьрга Ӏаддита аьлла-кх иза. ТӀаккха цо билгалдоккхур ду. Нагахь санна и хуучо билгалдаьккхи-кх вайна, тӀаккха цо бохург дан деза вай. Юха кхин хӀун пайда боху кхунах аьлча, صحة الوكالة. Цхьаъ векал ван йиш ю хьан, оьцуш йолу хӀуманна, юхкуш йолу хӀуманна векал, хӀунда аьлча цара шайна юкъахь цхьаъ ваха ма вахийтиний и хӀума эца. Ма дац, кхин а ворхӀ пайда бу хӀорш, дахлур ду, юха урокехь, Дала ма юха вай кӀирнах чекхдоккхур ду вай хӀара, иншааллахӀ. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла.